Dame na sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikirata, dinalaho majakon hasitongan ni hatani debata. Amin. Damang dainang di bagasa partang yang tahun jamita tuhita imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 10 onom mamuka sian ayat sada marhaujungam ma di ayat 10 tolu. Tajaha margati sorin laos tapai hutihut mahatana. Laos didok ibana ma tu sisian nai adong ma sadahala namora namar juara bagas. Jadi tarbortik ma tu ibana di paswasehon juara bagas siar tanah. Jadi marhusari ma juara bagasi. Dia nama bahenokku. Aibuatun nituaki nama sianau hajuarauki. Mamakur dangadong gugukku. Manehenehe maila au. Jadi sada ma di jauh nasa parsingiran ni nai tu jolona. Di dokma tu parjulu roi sedia sigara romi tu tuata. Tuna asing mu sedidok. Iya ho sedia do sigara romi 100 tuhukan eme. Gabi didok tu ibana. Alak masurak mi. Dungi surat tomma 80. Aupe hudok ma dihamu. Lului hamu ma dihamu ali-ali marhite-hite mammon nagiduki. Asa iya dung sudai. Gabi dijakom mahamu tu bagasan akka parmiana sugut. Asamolo sohaposak kamu mangaradu ti mammon nagiduki. Ise matong pasahat to tuhamu artana tutui. Dak kauluan sada anak somang dua iduk. Sai hosoman na duna sada. Haholongan na duna sada nari. Hobbaran na duna sada. Tuisan na duna sada nari. Dak kaulua kamu debata rap dohot mammoni. Ido yang gosahatna. Horas madihita saluhutna. Damang dainang di pasahat Tuhan Yesus do taringot tu sada upama ima sahala juara bagas nagiduk. Manang sahala bendahara nasu jujur. Sahalak nasubui hapor seaun binahen diganup nasa ulaun na lipe. Manang dipalipe ibana hapor seaun ni dukna. Sahalak bendahara, sahalak sitiuk puro. Alai Roma tuan na curiga tu bendaharai. Ala dibegi barita di pasua sehodo artani tuan nai. Laos Roma tuan nai madok asa di bahen ibana pertanggung jawaban. Mabiar bendaharai. Alai di juma seda-seda ka ima parsingiran ni duknai. Asa disima disukun bendaharai. Sedia utang nasida sikararon nasida. Diorui bendaharai do ganup nasa utang di parsingiran ni duknai.
Na 100 dibayar 80. Buasa dibayar ibana sungguh. Ala dipikiri ibana do molo sai dipasai mandon ulau kunagabe bendahara tu dia mau mangalaka. Idukku pedang porsea betuau ise maau jala songo dia mangulukku. Mamakur pe ibana dang tolap mangula pedang iboto. Dinalaho majalo-jalo manang manehenehe pe ibana. Gabe dang talup ibana disi maila ibana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani di pangidohon na parjolo tuhita, unang gabi songon bendahara na bisuki. Alay, lipe pangulaon na. Geduk pabahenan na. Bohado hita mamake bisuk na siyad debata. Bisuk mardongat dohot hamaloon. Bisuk iko pakeo dosa sitongna dinalaho mengadupi hamaolon. Hamalooni mengadupi hamaolon. Pakeo me istalana adong persoalan keuangan di bendaharai. Iko takas do bendaharai maboto persoalani. Dilului masolusina. Iduna berbisuk. Alai bolo nunga di boto godak kepeng ni iduk nai na tinio ni bendaharai. Alai laos lomo-lomo nama make. Isoma na somar bisu. Nadinggado parhepengon ni iduk nai. Alai gabi sudinggan. Apalagi sudinggan parhepengon nai. Manang keadaan na. Sonari mengadupi namasan waing di baga separnguluo taupe iko mardonga bisuk dohita. Alai ko maroha. Dan saya holam marbisuk iko do maroha. Tuhan Yesus Kristus madok tuhita saluhutna jumulu tua kasisian nai. Songon biru-biru na dipeakot di tonga-tongan ya kebabiat panoro dohita. Disalani di dok Tuhan Yesus ikom marbisu mahamu songon uluk jala marroha songon darapati unak kola bisu nai pakai mangicir manurbing marbisa mabain celaka ikordo marroha songon darapati nasatia natulus laos dang murah-murah takupon di mana ngaha dang murah-murah takupon di sibolisia te. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Napadua hon marhite-hite turpukon dipangidohot tuhita asap jumolo hita haposan dinaumotik. Haposan dinaumotik. Lapatan na gelengdo taringo tumammon. Persoalan uang persoalan kecil. Sonari persoalan uang persoalan besar bagi manusia. Alani hepeng merbeda. Alani hepeng gutur. Alani hepeng. Sudah boy persoalan selesai. Hukum berpihak kepada yang bayar, bukan kepada yang benar. Persoalan bisa selesai kalau dibayar sekian. Ini bandrolnya. Damang dena hepeng alat tukar. Alai dang mampu manusia dinalaho mamake hepengon sebagai alat tukar. Alai dipakai do hepengon nagabe mengerajai dirina. Persoalan uang atau persoalan mammon persoalan paling kecil kalau dibandingkan dengan hubungan kita, relasi kita dengan Allah. Idona didok ni Tuhan Yesus di bagasan upamanaon. Ikon haposan dinaumotik. Ikon haposan di parhepengon. Menjadi orang yang bisa dipercaya dengan uang. Jaga hita.
Kuda kalak nuai gawe persoalan songon na julu piati. Di hari-hari perpudiope. Adong do arisan-arisan, main arisan. Sekian-sekian, lari. Puhe nama arisanon. Apa ngasangai kredit A doh B sahat tujet ate. Ngasangai sakka pineng mabuaton. HP selesai sudah. Alanya dakkaposan di naumotik na maniubi. Dakkaposan ibana di mamoni, apalagi di haporsiaon. Ya. Bagaimana mungkin kita menjadi orang yang dipercaya Tuhan kalau kita juga tidak bisa terpercaya dengan uang? Ya. Dangbui. Amang perjabuan, amang si hobbing kari judi perbankan, BUMN, jelas aturanna, jelas SOP-na, jelas boha hitung-hitungan. Sila otik, sila sudi. Ate, boy mago sudi. Salah otik, salah sudi. Makor pun hasalani. Damang dainang nahinaholongan, sarupa dohok botol ni aiki. Molo adong ta botol air mineral. Molo sebenarnya isini kemasan nai hola 250 mili. Sotung tapa masuk 500 mili aik usede merisuang tang marlapatan. Molo haposan dina motik ikon haposan muse anon dina gumudang. Ise na boy haposan dina umotik ido si haposan di nagumudang. Makana memilit kepala pemerintah pehita. Iko botota do. Ise may bana na haposan siyan tingkat na rendah. Ido na pantas tu tingkat na utipo. Tetapi ketika persoalan dia pun di tingkat yang rendah begitu luar biasa, dan itu tidak bisa diatasi, bahkan persoalan merusak kehidupannya, bahaya. Dan siapa siapa anak kokona tukijangi sudiman no repok benon ni ate ikom manat do hita jala mamakke ganup nasa cara pandang ni debata dinalaho mamilit akasipiliton alai jumulu hita ma nagabi haposani iko gabi haposan dinamotik. Menjadi orang yang bisa dipercaya dengan perkara-perkara kecil. Siapa yang bisa dipercaya dalam perkara kecil, dia pantas untuk memperoleh perkara-perkara besar. Siapa yang bisa dipercaya dengan jabatan-jabatan kecil, maka dia juga akan dipantaskan memperoleh jabatan-jabatan yang lebih besar atau yang lebih tinggi. Jadi jangan sepele dengan hal-hal kecil. Unang sepele hita. Molo sepele do hita do hal-hal kecil. Sotung tersiladit. Geleng-geleng do pasiri ya manginang. Alai bu itu tersiladit jolma. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok musena batuluhot. Dakaoloan sada anak somang dua itu. Ate. Ahana didok na marhiteu pamaon. Tidak ada orang yang bisa dipercaya kalau memiliki dua kepala. Dua kepala. Belum haru uluk pe gawe hata dua yati. Seperti ular berkepala dua. Bohadu uluk berkepala dua. Abe lidah bercabang dua dong isi. Ale gawe uluk berkepala dua. Damang dainang na hinaholongan, na didok da disi. Unang porsea hita tu mamon, tadok dirita porsea tu debata. Unang tadok kita gabe na niuluhon ni mamon, HP, tadok muse hita na niuluhon ni debata, dang boy. Ikot debatado na mga raja hita, jala iba na nagabe, idukta, hita nagabe anak somang na.
Jalamamoni gabe anak somang tak kita mengatur. Kita yang mengatur uang. Dakke pegna mengatur negaraun. Unako kalak batak, ala yupi saya udah hepeng do mengatur negaraun. Madokiru ibu tu mana? Margana yun. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Alani damang dainang ikom mana dohita. Asa unang tertutup kita diganup nasa akanatabu. Aka pangiduan ni pamatang, aka pangiduan ni ganup nasa na ditawar ho portibion. Si bulisi bisukdo. Siang mulani bisukdo si bulisi. Diajari laos ditugu-tugu do jolmai asamada butuh bagasan dosa. Unang taliak kesempatan tu si bulis. Songon sada cerita par tiga-tiga di parhorsihan. Manang di padang pasir. Borhak mama tomar tiga-tiga. HP pasar nadauan. Ikum marbor gitu imana idalan. HP topu maro. Udan nasoha saongan. Ikon pajongjong tedda maibana di parhorsihani. Di halongonani. Pajongjong imana teddana di si. Laos di si maibana. Modum rencanana. Alai Muhammad di parhorsiah di padang pasir di daerah Jazirah Arab ate. Maruntudu biasana, untudu dibuan. Nagabi dalan-dalan. Hape ngali merarion. Songon nasing hosa-hosa. Jonok tupatu narohani amat taon neng mudum imana. Ibereng mga masuk ulu niuntun. Mengidu asa masuk untuk itu bagas tedai. Alero amat tayah lo maisi tahad do untuk bolo digadup nasa cuaca di padang pasiron narohana ipasobui si unang masuk inna tuntunai. Ale ngai palowas ulu nai masuk ulu ni untui. Ate lem ngaliam maroharo untui ate amat tai be tarpudum. Didikira tarpudumu tarsonggo ibana. Beh lem ngaliarion narohani amat tai. Tarsunggul maibana. Ibereng mangai luar di tedai mana. Jongjong may beda masuk tu tedai ngai sirenge suntui. Ate. Gabi sada upama diganup nasahita tabua ipolana dusia caritai. Songoni masih polisi. Molo tapaloas. Oti do. Oti do hubuet. Holas 1% do. Oti do dang sediai. Dang mana ko warni holan naso iboto do. Langsung ni. Sorupa doho amat tapar tiga-tiga na kaning na di parhorsihani. Ipalowas aholan dulu na do. Geleng dulu ni untuk. Ali walau masuk pamatang ngai tutut sudir tu bagus. Suisi pak di mana tu luar ate. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Songoni masih polisi. Tapasobu lam masuk ibadah lam masuk. Dirita do. Ikut tarajai. Molo so tarajai dirita. Dalu mahitam. Dirita ikut tarajai. Jala hita mangarajai dirita. Marhite-hite pangarajayun ni debatang. Tapake bisuk nasihat debata, tulus nasihat debata, roha nasihat debata, asa diganup nasangulut tapi patas hitamar roha. Gabi si haposan, si haporseaon, jala tutu halak nabonar. Tong damang dainang, targuardo hita huria ni debata, huria ni debata na punahita, debata na punahita. Molo songoni anak somang ni debatado hita. Unang ma tabain muse iduk tanah asing. Alai holat debatama na mga rajay parngulutan. Asa diganup na sa gulut taon. Aka hasitongan ni debatay mangulu. Aka hatikoran ni debatay mangulu. Tuhan debata nama masu hita.
Jinalahu mangulahon akka hatana. Laos tahanguluhom may. Aido. Sada artanau marga na pinasaha ni Tuhan. Amin. Martangya kita.